Non malom Karbi Anglong tovar krongphli nangkekrongphlut along atovar kaselambom along penang an agari kachingkoi thekponlonglo. Lasonsi kedamtang Jangmi niphai 17 aningve lethot ta ihum Express Co agari kachingkoi ahiring tangrak anpinlo. Sonsi kedamtang Jangmi po niphai 17 ajo porphai 8 malom Uttar Borbil Loringthepi Police Outpost keparlo Phuloni Panigaon pu arong angden ihum Express Co akar kimi mate number plate kave agari Hojai pen kevangbom amat Phuloni Panigaon angden tovar krongphli dolong kekim ketangte along chevardam choklo. Bonta kopai keme pen ajok katevar atum thang akesung avelang. Bangso akar katevar abang Kavek Das asopo Sanjal Das arta ningkan 28 Volongkom Aji asor pusi pangthekpon. Penang an atum kachethan ke dak dolong along isi phere meme anpinlang. Athe ladak diversion pu tar pangthek kavedet apotsi penang an atum ke chini vangve ajoksi lason akesung chetong nangkok titilo puta chethanpon. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.